Hello friends, song bahai tongbai? Tini phungai Facebook khulogwi naimani omo hai problem mankha. Haikhe kha khlaio norokni bo omo hai rok wngwi tongkhana. Hwnkhe problem bahai solve wngnai abono twi kaisa video tubui tongo norokni bwskango. Phaidi haikhe chwng suru khailaisinai, bahai khe chwng start khlainai. First time o je nukjakmani abono screenshot khaina rwdi. Aboni yagulo chwng Chrome browser open khailainai. Open khaiwi aro chwng type khainai, "Report a problem with Facebook" hinwi chwng aro type khai search khai rwnai. Aboni yagulo right chino click khainai. Aboni yagulo borok sanma haino nini email rwdi. Email rwmani pore tolao description o nwng je screenshot khaimani abono copy khaidi, copy khainai o jaga paste khai rwdi. Haikhe paste khaimani yagulo tolao choose file hinwi kaisa tongnai. A jagao hwnkhe o je nwng screenshot narwkmani puilao abono add khai rwdi. Haikhe add khaibaimani yagulo chwng send hinwi tolao kaisa nugo, a jagao click khainai. Aboni yagulo account setting hinwi kaisa nukjakha, a jagao chwng click khainai. Click khaibaimani pore tola tikhlai naikhe hwnkhe chwng yes no hinwi nugo, aro chwng yes hinwi sinai. Aboni pore optional o haino hai tei waisa abono no abono copy khai chwng paste khai rwphinai. Bono paste khaibaimani pore chwng submit ri rwphinai. Submit ripaimani pore thanks hinwi kaisa phainai. Aboni yagulo haino hai Chrome browser khulugwi new tab o chwng search khaiphinai preventing login issue hinwi. Aboni yagulo je puilani link malaio aro chwng click khainai. Aboni yagulo nini email sanphinai, aro nini email rwdi. Aboni pore description of the issue o haino hai paste khai rwdi. Copy khai, aboni yagulo screenshot no haino hai choose file khai a jaga ri rwphidi nini a screenshot khaijakno. Aboni yagulo haino hai send khai ri rwphidi. Aboni yagulo haino hai account setting o click khaidi. Khaimani pore tola tikhlai khe hwnkhe yes no hinwi nukphinai, aro haino hai chwng yes khaiphinai. Yes khaimani pore optional o haino hai thaisingni haikhe copy khai paste khaimani pore chwng submit ri rwphinai. Submit rwmani yagulo haino hai thanks hinwi phaiphinai. Thanks hwnmani yagulo haino hai chwng Chrome browser khulugwi new tab o feedback Facebook hinwi chwng search khaiphinai. Search khaimani yagulo je puilani link malaio aro chwng tap khainai, click khainai. Aboni yagulo haino hai subject o chwng swinai login issue. Login issue ni pore email rwnai, email ni pore your feedback o chwng haino hai abono copy khai paste khaiwi chwng haino hai last o send khai rwphinai. Haikhe haino hai account setting o hapnai. Account setting o hapmani yagulo chwng haino hai aro yes rwphinai. Yes rwmani yagulo haino hai optional o hwnkha hwnkhe chwng aro abo hai kheno paste khai rwphinai, copy khaiwi, amphuru chwng submit rinai, amphuru thanks hinwi nukjakphinai. Haikhe oro chini je three step khlaitai tongmani chwng khlaibaikha, aboni yagulo chwng 24 ghonta ma naisingnai, 24 ghonta ni pore nini Facebook active wng thanai.